luatternak dingah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmpiak si vuivai ding kan si lo. Hawi dawtnak thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zunthil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak a dirkamhtu, a ṭanpitu, thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. Nichun hi December thla ni 28 kum thong hnih kum 20 kum thum si. Tuzan caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng si. Pathian sanlamnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi zahan kan van thok cangmi tulio kan dothlennak he pehtlai in hliamtuarmi hna, pumtlamtling lo dirhmun a phan cangmi hna ca i fund raising kha kha hna bawmhchanhnak thazaang peknak kha tu hi a herh tiang kha tu hi van au kan hau i mah hi Vaurawng nih kan hmaithlak cemmi, pical cemmi, kanmah rian ruah kan ruahmi a si i mipi thazaang a chuahmi nanmah thawng khan tu tiang ah hin cun kan kut a tawi rih lo. Tu tiang ah hin an herhmi te hi cu kan bawmh khawh rih hna. Anmah zong an dirhmun an sining cung te khan lawmhnak bia an chim lengmang mi kha kan rak theih cio mi kha si. Le tuzan zong hi ka kha kan van pe rih lai i hika hin kan pa bik a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio zong le kan telpi khawh kan va ruangah hika hin van kan telpi lengmang mi kan u kan pa pakhat a si ve mi Dr. Roding van kan telpi khawh i anmah chung zong kan i lawm tuk hringhran. Le kan live hi share piak zong khan kan hau. Cucun tutan bantuk i tlang kan au mi ah hin cun mi zohnak hi vialte kanmah dothlennak tei hrimhrim a hau mi caah khan nunnak thap in ral an doh ruangah hliam tuarmi hna an si i kutsamh mi tampi nan um cang. Kan i lawm tuk. Kutsamh rih lomi kan um si ahcun Hi cu kan leiba bantuk hrimhrim ka si i hika pakhat le pakhat kan i dawtnak a langhter a langhnak taktak a si ding hi caah khan hi zawn te hin kut samh rih lomi kan mah cun kut samh khawh zong kha rak zuam cio hna usih law. Cucun tutan hi a donghnak ah hin lucky draw kan tuah te lai. Cu ahcun iPhone a donghnak simi iPhone 15 le atu i sui thi sui kut khi sui tumbul sui kan ti hnga khi thilep ti bantuk khi an van hlut mi tete khan um le mah mah cu pawl cu a direct te khan kan thap te lai i lucky draw kan tuah te lai i tangka a van thawhmi paohpaoh kha ticket kan in pek hna lai. 50 thomi paoh kha ticket pakhat si lai i 50 cung paohpaoh kha 100 cia ticket pahnih ti bantuk khan lucky draw caah khan ticket nan nei cio te lai i a donghnak kan khar tikah hin mah kha lucky draw kha kan tuah te lai. Cuticun kan caan kan hmang hna lai i thazaang chuah khawh thazaang pek khawh kha kan zuam cio ti kha ka van chim hmasat ta duhmi si. Pu Mawi nangmah kut ah caan ka van chan lai i thlacamnak zong siseh zeidang zeidang zong ka ka hin nangmah kut ah ram na ning kha kan hruai ding nangmah kut ah caan ka van pek. Ka lawm Dr. Bawi. Tuzan caan a rak kan zohtu mizapi nan cungah lunglawmhnak hawihlan bik ah van chim ve ka duh. Kan i lawm taktak. Miphun dothlennak kan tuahnak ah a lamkip in kan ṭang cio, nan rak ṭang cio i cu vialte kan ṭan cionak kan ṭuan cionak thawngin nihin ni ah kan miphun dothlennak le Kawlram pumpi huapin Zalonnak a duhmi mizapi nih zalonnak an hmuh dengmang tiah ahopaoh nih kan khurkhuaruahnak ah kan chiah i zumh zong kan zumh i nihin ni tiang dothlennak ah thachia lo tein ṭhawng chin lengmang in kan kal. Santlai lo bik te tiah aa ruahmi kanmah cio zong hi tutan kan miphun dothlennak ah a biapimi kan si dih hna i fangkhat fanghnih te zong hi a tlawm tuk tiah kan ruahmi kha kan miphun dothlennak caah cun a rak tam hringhran. Cucaah cun tuzan caan zongah kan hon au dingmi kan raldohnak, kan pasalṭha, kan nusalṭha raldohnak ruang hliam a tuarmi hna zohkhenhnak hi atu bantukin vaurawng ṭim le mizapi ṭangrual in kan hon cawlcangh kan hon tuah tikah hi nih hin kan miphun dothlennak tuanbia dawh taktak in a ṭial i kanmah Chin miphun lawng si loin Kale Kabaw Makuai vialte PDF hriamtlai bu vialte a rak fukpanh khomi le a phan khomi paoh cu zohkhenh le kilkawi an si tikah Kawlram pumpi dirhmun zoh zongah atu bantukin Vaurawng team le mizapi hna nih kan rianṭuannak ral ruangah hliam a tuarmi hna zohkhenhnak kong hi ahohmanh nih chim dai loin nihin ni tiang an chim tawnmi a si. Cucaah cun hi thil hi a biapi taktakmi a si caah tuzaan zong a tlang kan au. A rak ngaitu rak zohtu vialte nih nan kut rak samh dingin kan in nawl ṭhan hna. Tuzaan ah a rak ṭhumi hna hi kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio, anih hi kan miphun lakah kan pa bik pakhat a si. Nihin ni ah a kum a upa nain a thinlung put a khurkhuaruahnak le a cawlcanghnak zoh tikah kan miphun dothlennak le Bawipa sunpar lengnganhnak caah nihin ni ah rian tampi a ṭuan i Bawipa nih a hman cuahmah rih mi a si. Kan i bochan taktakmi kan miphun nih kan suttung bantuk i kan i ruahmi a si. Tuzaan ah a van kan telpi khawh hi kan i lawm taktak. Ka nu Van Lian nu zong caan sau nawn zeimawzat dam loin a um i hika hmunhma a rak ṭhut khawh lonak zong hi a sau. Tuzaan ah hika a hmurka kan van theih laimi zong hi kan i ngeih. A hlam zong kan hlam. Mizapi dihlak zong nih tuzaan ah a bia ṭha te ngeih nan i tim cio ṭheo lai ti zumhnak ka nei. Dr. Roding ai ho paoh nih kan theihmi si vaurawng team bantuk in kan ruahmi a herhmi update tete le zei kan herh caan poah a kan bawmchantu a si. Kan i lawm taktak ti kha anmah pumpak pahnih cungah lunglawmhnak van chim hmasa ka duh. Vaurawng phei share tuah kha rak kan bawm hram u. Mi tampi nih ngai hna seh, thei hna seh ti kha hawi hlan ah ka van chim ṭhan. Asiahcun kan hram thawknak ah hika ah kan pa a simi Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih thla kan campiak lai. Cu khawh in cun biaruahnak lei ah caan kan peh colh te lai. Ok, thla cam a si lo. Leilavan ah a lian ngan bik Bawipa kan Pathian, van le vawlei Pathian, nangmah bantuk Pathian midang kan hngal lo. Nangmah bantukin vawlei misual a ṭanhtu le a dawtu zong kan thei bal lo. Na fapa ngeihchun zong na kan pek. Misual kawl ding le misual khamh dingah vawlei cungah ra in Bawipa misual a kawlnak le misual a khamhnak ah sar thi in misual nih kan thihter i sinain na fapa ngeihchun a si caah zungzal in vawlei ah ciamh ding na sian lo i nithumnak ah na thawhter i kannih khamhtu in zungzal in hmun dingin na vorhlei kam ah a ṭhumi kan Bawipa a si. Atu caan a chuah caan zongah mi tampi nih kan lawmh, kan thangṭhat, na min sunglawi ko seh ti thla kan cam. Tuzaan ah vaurawng zun thil hruainak in Laitlang lei Kawlram lei ah a bikin Laimi nih a dik a ṭha lomi ralkap hna an dohnak ah a thimi tampi an um, hma a pumi tampi an um. A bikin hma a pumi hna zohkhenhnak le tuamhlawmnak ah thazaang tampi a dih, paisa tampi a dih, ruahnak tampi a dih, caan vialte zong tampi a dih. Cu vialte kong ah cun Bawipa na sinah kan phanhpi ṭhan, na kan thluachuah ding le nangmah nih na kan hruai ding a kan duh. Tuzaan i kan i ruah hngami kan chimmi vialte zong nangmah hmai ah cotlak bia, cotlakmi biachim siseh law, kan hmur kan ka kan sakmi vialte zong hi na min thannak ah siseh law, Laimi hna, a thimi hna le hma a pumi hna, ngaihchiami hna hnemhnak kan tuah tikah kan ti khawh chungin kan zuammi vialte nangmah nih thluachuahnak pe ko. Tuzaan ah thinlung in paisa in ngaihchia in a samhmi vialte, bawmh a duhmi vialte zong an bawmhnak le an ruahnak vialte ah nangmah thluachuahnak um sehlaw, an in pek caah mihar ca i an pekmi vialte hi nangmah sinah a phanmi siseh law, nangmah nih thluachuahnak pe law, miharsa hriamnam a pumi, hriamhma a pumi vialte hna zong hi bawmhnak kan tuah ruangah hin na kut in damnak an hmuh i hnangamnak le daihnak he an nunnak zong nangmah nih na tuamhlawmnak hnga tiangin thla kan cam. Vaurawng zun thil khua khangmi vialte kan hruaitu vialte siseh, tangka lei in thazaang lei in a thawhtu le a pemi vialte siseh, ralkap hna zong siseh, hma a pumi hna zong si hna seh, kan dihlak tein na min kan thanter chin i kan ram zong daihnak tuan a kan hmuh khawh nakhnga tiangin thluachuahnak kan pe ko. Kan dawtmi ram a si, kan dawtmi miphun a si. Nangmah nih na theih. Khuarang khuadang ramdang kan um zongah Laimi Lairam kan phit kho lo. Nangmah nih kan kan theihpiak law. Bawipa na kan dawt caah na kan thim, na minung na kan ser. Pakhat le pakhat kan i dawn ak le kan i zawn ruahnak vialte zong hi na min thannak le na ram kauhnak a si ko seh. Tuzaan nih aa tilmi vialte thluachuahnak kan pe sawh tiah na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk. Asiahcun biaruahnak in kan caan kan thawk colh lai. Tuzaan i bia kan i ruah dingmi ah hin kan midam lo hna kong lawng si loin tutan ah a rak ṭhumi hna kan pale pahnih hi kan miphun lungrualnak ca zongah battak te thazaang chuah i rian an ṭuan i hetchet tiah zaanghlei a cawitu kan pale an si. Le tutan i Chinland Council dirhnak kong he pehtlai zong siseh an hmurka hika hmunhma ah kan thei rih lo. Tuzaan zong ah kha bantuk tete zong kha kan van i hal pah lai, kan van i ruah pah te lai. Caan rem a um i a rem an ti a si ahcun cucun caan zeimawzat kan dothlennak a hon kal cang tikah tuzaan ah NUG lei in hika Dr. Rodinga zong hi nan theih ciomi bantuk a si i tuanvo nganpi neimi a si i zei bantuk update dah a kan pek khawh lai i kanmah lei kap zong nih kan theih duhmi zei bantuk dah kan hal lai timi zong kha a um. Cu lawng si loin US acozah he pehtlai in hetchet tiah rian a ṭuan i tawlreltu hika kan pa a simi Dr. Stephen Hre Kio cun amah Rodinga Dr. Rodinga zong siseh US lei kong le mipi mizapi kan cawlcangh ning le kan dothlennak kong pehtlai UN le kan dothlennak kong he pehtlai zong in a lamkip in tuzaan hi bia i ruahnak le kan theih duhmi tete theih khawhnak caan ṭha kan nei ṭheo lai tiah zumhnak kan nei. Asiahcun kan caan kan van thok colh lai. Hika ah upa deuh ah hika kan pa kan van sawm lai. Reverend Dr. Stephen Hre Kio caan kan van pek lai. Amah nih atu hi a part one nak a si lai i chim mizapi sinah a hi ka hmunhma a ṭhut lonak zong a sau i amah nih update pek a kan duh bikmi le thazaang pek a kan duh bikmi zalong tein chimnak caan kan van pek ta rih lai. Ka pa nangmah caan. Hei, ka lawm ngai te. A hmasa bik ah Vaurawng Zun Thil program a ṭuantu fanu fapa nan dihlak cungah tampi lawmhnak ka ngei. Nan thawknak a sau cang. Zan fatin ti awk in Laimi hna caah zeitindah kan bawmh khawh hna lai ti nan ṭang peng i nan cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Cun a herhnak paoh ah paisa kan bawm u law ti nan kawl tikah kut a samhmi le thinlung in a pemi tampi an um i ka theihnak bantuk si ahcun voikhat si lo an i nolh lengmang an i nolh lengmang an i nolh lengmang an pek lengmang ko i mah kha ti a pemi hrimhrim kha an cungah lawmhnak kan ngei. Zei kan lawmh ngai hna, upat zong kan upat hna. Pathian nih thluachuah ko hna seh ti kha hmasa bik ah chim ka duhmi si. Cun nan theih cio bantukin kan ram Lairam cu harnak a tong. Atu a harnak hi Lairam Laitlang a ummi vialte nih harnak kan tonmi hi a har bik pakhat atu tluk a harnak hi kan tong bal rua lai lo tiah ka ruat. Vei Mirang an ra i Laitlang Laimi he an rak i doh zongah minung a thimi an um sihmanhsehlaw kut kut dong van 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 rel khawh zat fang khin si. Sihmanhsehlaw atu ahcun Kawl acozah Kawl ralkap an doh tikah an tam ngai cang. Kan hnuh le ka theih vial ah 200 leng an si ti ka theih. Atu ahcun cunak tampi an si lai tiah ka ruah. Cucaah Laimi nih kan ram caah minung hi zat a za in kan thih hi kan dihlak caah kan thinlung a fak cio. Voi tampi cu kan tuah khawhmi zeihmanh a um lo. Sihmanhsehlaw kan ti khawh chungin thla kan cam. Lairam Laimi caah ral a dohmi hna caah thla kan cam. Kan sian khawh chungin paisa kan chuah. Zeitindah khua kan khan lai tiah American cozah hna zong zeitindah kan biak hna lai tiah khua kan ruah, khua kan khan. Cun kanmah Laimi zong i funtom usih tinak zongah USCC hna kan tuah. A phunphun in kan ṭan cio. Laitlang, Lairam, Laimi kan dawt caah a si. Zeidang hmanh a si lo, kan dawt caah a si. Cucaah cun hmailei zongah lungsau tein mah hihi za seh tiah mongol sual lai u ti hi nan sinah ka van chim duhmi si. Vaurawng zun thil zong lungsau tein kan hruai lengmang ko u. Kan in bochan ngai hna, kan in zohthla ngai hna. Cun Laimi ca nan ṭang a Halkha e Thlantlang e ti lawng si lo vei dihlak tein a sawchin lei tiang tiang hmatin nan bawmh hna ka theih. Le cucaah cun nan nan bawmhnak nan khuakhannak hi kaupi siseh law Laimi caah kan si ti hi a philh lo tein um ula mah cucu ka van in chimh ṭhan duhmi hna si. Le mah hi hin tuzan cu hriamhma a pumi hna caah ti si caah hriamhma a pumi le a thimi hna kong ah hin tlawmpal te ka ruahnak ka rak keimah te ka rak ruahnak van chim ta ning law nikhat khat cu Lai cozah kan um ko lai. Nikhat khat cu kanmah tein kan i uk ko lai. Kawl pawl tangah kan um lai lo tiah ka ruah. Kanmah Laimi nih kanmah cozah kan dirh lai, Lai cozah kan tuah lai. Hiti hin a si tiah kan theih zat in Laimi nih kan i uk lai, kan i hruai lai ti kha zakhat ah zakhat ka zumh ko kei cu. Mah cu tikah cun zei khi dah va si seh la ti ka ruahmi cu atu i a thimi vialte hi vei an min he an khua he an thih kum he tling tein detail information kha nan khawmh lai nan chiah lai tiah ka ruah. Mah khakha Laitlang lei tavuan a neimi hna nih pakhat hmanh hrelh lo tein a thimi vialte kha Lai cozah ṭha te a dir tikah inn nganpi kan sak lai i mah kha Memorial Hall kan ti lai maw, Independence ca a thimi hna kan ti lai maw, Mausoleum, Aung San Mausoleum Renkun um bantukin inn nganpi kan tuah lai i mah kha khan an min he a si kho cun hmanthlak he tar i zungzal caan Lairam a hmunh chung paoh ahcun zungzal caan mah khakha upat peknak kan ṭihzahnak kan ram ca an nunnak a petu an si ti kha vei ṭha tein zohdawh tein upat tlak tein tuah ding le sak ding a si ti kha midang upa zong nih an chim cia zong si men lai sinan ka theih lo caah ka van chim duhmi si. Mah kha kan upat hna kha biapi tuk tiah keimah ka ruahnak a si biapi tuk. Zeicahtiah nunnak pek tiang i mah ram cai ṭan i thih cu upat lo awk a ṭha lo. Le pakhat hna hrelh lo tein a biapi tuk mah kha nu zong pa zong ngakchia zong Kawl cozah ralkap a domi vialte paohpaoh a thimi vialte kha ṭha tein nan min thlau lo ding ka vei ka duh ka duhmi si. A dang te van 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 telh ko ning law kan pu Za Hre Lian kong Za Hre Lian of Burma ti ka ṭial lio ah khin ka ṭial lio ah khin zeidah a ka chimh ti ahcun Kawlram vei independent an hmuh cang kan Karen pawl he ral an i doh tikah Laimi a hmasa bik ahcun kan tel lai lo. Kawl le Karen i veinak pei si ko cu tiah kan rak ti an ti. Sihmanhsehlaw a hnu lei ahcun ral Laimi nih an i tel i cozah U Nu le Ne Win te hna an bawmh hna caah vei kan ralhrang ṭhio thi kan ralhrang ṭhio kha U Nu nih a ti a duh a duh ngai a dawt ngai i Aung San Mausoleum ah hin kan phum lai Hrang Ṭio hi tiah U Nu nih a ti nain anmah an chungkhar nih an sian lo caah Laitlang ah kan khua kan ram ah Laizo ah kan phum ko lai tiah an tlunpi. Mah khan tlunpi tikah khan cozah lei upa Kawlram chung i palik bawi ngan bik nih a kalpi i a von thlah i Hrang Ṭhio kha an phumnak hmun Laizo pawngah Laizo khua chungah an phumnak tiang kha Kawlram chung i a ngan bik vei palik bawipa nih a hon thlah a hon zulh ti si. Ka chim duhmi cu kan rang ṭhio kha Aung San Mausoleum sinah chungah phum siseh law zeitluk in dah nihin ni tiang a vei a sunlawih hnga ti kha ka ruat. Atu cu kan ralhrang ṭhio cu Laizo an phum i ahohmanh nih kei hna zong voikhat ma ka zoh bal lo cu khuazei dah si ti hmanh ka thei lo. Ka chim duhmi cu kan ram cai a thimi hna hi a sang bik in sunlawih ding an si. A ṭha bik in an ca khua khan ding si. Mah khakha tu tein ṭuanvo a ngeimi hna nih rak philh hlah u ti kha ka chim duhmi si. Le a dang pakhat ka van ka van bet duh rimi cu ka thinlung chung a chuakmi cu nikhat kha cu Lairam kan sak ṭhan te ko lai. Pei Thlantlang zong kan sak ṭhan te ko lai. Biakinn an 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 khanghmi le khuate inn an hrawhmi vialte zong kan sak ṭhan te ko lai. Ṭha deuh zong kan sak ṭhan te ko lai. Le mah cu tikah cun atu cia atu in rak ruah cia inn satu pawl tavuan a ngeitu pawl ka timi cu kan khua kan ram nan sak ṭhan ding in nan tawlrel tikah Western Standard in vei zilong ingta ti phun vei ṭha tein ṭha taktak in planning suai inn zong hlan bantuk i Falam khuachung hna cu motor hmat kal i pial kho loin lam a hme tuk cang i khuapi ti awk hmat ṭha lo tuk in upa nih khua rak khan thiam lo ruangah le cu caah cun hmailei cun khua le ram kan sak sal tikah ṭhat tikah planning he ṭha tein suai i vei western lei i kan theihmi hna tluk tein sak khawh ding a si. Mah kha timh ding atu in timh ding te ka ruat. Cu leng ah cun kan sak tikah Laitlang thing le ruak hi a tawn in tawn ding si lo ti ka ruah. Far thing kan ngei, tlor thing, hual thing kan neihmi vialte khi kan inn saknak ah hau dih ding si lo. A kolh dih hoi lai. Kan lak hnga ding cu Kawlram ah thing a tampi a um ah kha Kawlram thing siseh, Hual thing siseh, Kawlram thing ummi vialte kha inn satu company nih Kawlram ta phur hna seh. A herh si ahcun Mizoram lei tlak khawh si Mizoram ta i lak seh. Laitlang ram kha kolh lo ding in zuah an zuah ding, tupi bantukin chiah ding, ram ṭha ram daw ah tuah ding kha si tiah kha ka ruat. Kha bantuk kha rak ruah cia hau, plan in rak suai cia hau ti kha ka van chim duhmi si. Le tuzan i hliam a tuarmi hna caah aa pehtlai lo men lai nain ka ruahnak te ka van ka van chim duhmi ka philh sual lai ka ti ca cu te pahnih cu ka van chim duhmi si. Kan bia rak ngaitu vialte Pathian in thluachuah hna seh. Cun hriamnam a tuarmi inn a tuarmi vialte hna ca zongah bawmh i zuam hna usih. Kan caah hma an pu kut a tanmi an um lai, mit a cawmi an um lai, ke a tanmi um lai, kha vialte kha an dam tik zongah Laimi nih kan hramh hna, kan zohkhenh hna. Department pakhat in tuah i ṭha tein hriamhma tuarmi kutke him lomi hna kha zohnak department tina ṭha tein kan tuah ding kha biapi tiah ka ruah. Lai cozah kan neih tik si cun tuah tuah khawh ding khi si ko tiah ka ruat. E ka lawm. Pathian in thluachuah hna seh. Kan i lawm tuk ka pa. Tuzan ah bia na kan ruahmi hi Browling a si i theih har taktakmi tu nai i na kan chimhmi Pu Hrang Ṭhio tuanbia na van kan chimhmi he pehtlai in atu bantukin na van kan cahmi kha hetchet tiah ramchung lei i a kan ṭhihruaitu hna nih an khurkhuruahnak chungah an chiah ṭheo lai i tlamtling te ṭheo ko lai ti kha zumhnak kan ngei i kha bantuk tete i ruahnak na van kan chuahpiakmi kha kan i lawm taktak. Tu zan hi update kan van nei kho ta maw? Update van tuah ta usih law cu khawh in cun hika hin Dr. Ro ding ah ka van sawm lai i Hawi hlan te update van tuah hi a ṭha. Zeicahtiah cun pek awk a ngei ko nai i pe lomi khan um le. Alex na van na van nei maw? Kan ei rih lo Dr. Bawi. Uh, kan ka hin nunu iang nu hlawn si ma sin khan dollar 50 na van ruat mi kan rak hmuh kan i lawm. Cun No Dun sinin dollar 100 cun Pu Heng Vung Hriangkhan Pu Heng hi van van thawh ve ṭhan. Pu Heng Vung hi kum khual i upa si theu lai ka ti. Ni hi nai hrawnghrang bau lawng ah van thawh lengmang. Nan cung kan lawm tuk. Kut bengnak he lawmhnak van langhter ta hna usih. Le si atutan tla kan tlak au mi hi lucky draw ai tel. First prize hi cu iPhone kan ti iPhone hi kan cawk te lai i hlan bantuk khan iPhone 15 ma si cu ma kha first prize cu a si te lai cu cun a dang prize pawl hi tu ah hin sui thi sui kutkhih sui zungbunh tumbul le thilep ti bantuk kha zathum zali zangam man hrawng hrang kha kan nei tung hna. Mah kha prize dang pawl zong kha donghnak ah khan lucky draw kan tuah te lai i zeicahtiah mah hi Mava rong nih kan i hmaithlak cemmi rian rianpi cal taktak a si caah minung tampi nih thazaang chuah kho usih ti hi kan duh i tukum chungah Vaurawng ah tangka hna a thawh rih lomi ramleng hna um ve komi i rian a ṭuan ve komi kan si ahcun hi tluk in dam lo mizaw hna voikhat te tal va zoh lo hi cu minung kan sinak kha minung tling kan sinak kha a chambau ding khi si. Saram bantukin ai zaw sawh ding kan si lo. Saram vialte pei an pawngkam an saram hawi in thih zongah a zoh sawh ko hna cu minung cu zeitik hmanh ah bantuk ah kan dam lo caan ai zohmi kan si. Ai vehvatmi, ai bawm ai chanmi kan si hna i hi tluk in kan pasal hna an tem an tuar. I zahan zongah video clip te kan piah i hika kan pale zong nih hin a hmuh zong an hmuh ve zong a ṭha tin ka ruai Pu nih khan caan ramcang ah caan pelpui te van kan on te lo kha zoh zong kan van zoh kan van zoh ta te lai mu zeitluk in dah a ṭhathnem an ca zeitluk in dah a ṭangkai timi te kha kha zoh a hmu bal lo caah cun hmuh a phu ngaimi si le caan remcang ah van van chim ti lo ka van langhter te lai. Cu vial siseh kai lawm. Siseh, Dr. Bawi kan i lawm. Rak petu nan dihlak cungah kan i lawm. Hliam tuarmi hna video clip timi le hmanthlak datpung timi hi tling khit khi a si khawh chung in tampi kan chiah kan khonmi a um. Asinain mizapi hmai ah social media ah kan langhter ngam tuk lo. A herh taktaknak zawn te a um i cu bantuk caan a si dah ti lo ahcun cu zong cu kan lak ṭhan tawn kan van langhter hmanh ah. Zeicahtiah cun kha bantuk kha hi bantuk ah hin langhter tuk le hngalhter tuk kha a ṭha lo ti kha kan ruah cio caah a si a lam kip in. Cucaah cun mizapi nih hin kan ralkap hna hliamtuarnak kong hi a fiang lomi tu tiangah nan um. A lung a fak lomi tampi nan um. A tuar lomi tampi nan um. Zeicah kan ti si ahcun hliamtuarmi nizan ah kan Delhi Vaurawng team nih kutke a bunh cangmi minung 73 an si kha mu. Minung 73 kutke a bul cangmi kut hnih bul an um rih, ke hnih bul an um rih. A minung in minung 73 kha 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 kutke bunh cangmi an si kha. Mit caw an um rih, hnatchet an um rih. Operation tuahmi chunglei ah kuan lakmi pawl tampi takpum chungah kuan a tangmi Aizawl sizung ah tuah khawh lomi paohpaoh Delhi ah kuat an si. Kha vialte kha tuah an si. Le nihin ni Vaurawng le mizapi ṭanrualnak nih mizei bu mizei peng timi thleidannak a um lo. CNF, CNA, CDF, PDF vialte a rak fuk panhmi paohpaoh thleidannak um lo tein anih hi tam tuk a di ai, anih hi tlawm deuh a di ai ti zong tuaktan lo tein anmah le an sining cio te a herh ning tein bawmhchanh an si dih, tawlrel an si dih ti kha mizapi nih nan rak kan theih piak ding kha kan duh ngaingai. I zeicah kan ti si ahcun Nizan ah kan chim cang kha Delhi i kutke tuh bunhnak le Delhi kan mizaw zohkhenhnak lawnglawng ah hin dollar in US dollar in ting hnih leng deuh a dih cang kan ti kha. Kha tuak u kha vialte kha si. Le Aizawl ah um rih, Tikir ah um rih, Camp Victoria base ah um rih, khati khan medical i atu i Vaurawng Medical Center ti Vaurawng team nih medical rian kan ṭuannak kha a lam kip ah takhan a um rih. Chim ngam lo dingmi, chim lomi a tam tuk. Le cucaah cun kan mipi hna, nan kut nan samh lo ahcun khi kebul kutbul cangmi hna, mitcaw cangmi hna khi ho nih dah a zoh hna lai? Aho nih dah tawlrel hlei hna lai? Tawlreltu cu an um lo le pei nanmah le kanmah cu kan si cu. Cucaah cun atu ah hin an i ṭan si. Delhi ah inn inn hnih khat in an um. Aizawl ah an um rih. A hlan ah cun voi khat thlop ah hin thla thum hna an rau, thla li hna an rau. Atu ah cun thla khat, thla khat ah hin an i lim, thla khat le cheu an i lim. Minung a lut chuak hi ti bak hin a chuak le a lut hi an i tong ko. Cu tluk in cun kan hliam tuar hi an tam. Le cucaah cu vialte cu nangmah le keimah nih kan zohkhenh hna lo ahcun Min Aung Hlaing nih ma kan zoh Min Aung Hlaing ma kan zohter lai. Ṭha te tuak ah kanmah rian a si timi kha i fian kha a hau. Kanmah rian a si. Vaurawng rian si lo. Vaurawng i phaisa thomi hi mi tlawmte a tho bon nih an tho peng. Khuaruahhar a simi cu. Cucaah cun fak deuh in mizapi kan mipi nih khua nan ruah deuh cu a hau bak, a hau ko. I daithlan awk kan ṭha hrim lo. Atu cu Dr. Rodinga biachim ding ka van sawm cang lai i ka bantuk tete caan lakkar ah kan van tenh pahmi te kha ṭuanvo neitu kan si caah khan a fian deuhnak caah kan chimmi si i a ruah ziar kan thiam u. Dr. Roding nangmah caan siseh. Oh, ka lawm. Atu zan ah hika Vaurawng dothlennak ah ka tel khawh ṭhan i ka lawm. A hmaisa ahcun update ding kha na ka sawm i tunai te ah khan Myaopaing Nyinaung Tungphaw MNDAA le TNLA le AA nih khan Namatu Bawtuin rak umnak Namatu Silver khur, khur rak umnak khuapi kha nili chung an do i an lak khawh cang ti si tuchun tu zinglei ah khan. Cucu an biuha pakhat an chiahnak a si. Namatu an lak khawh cang caah khan a shemyaoh taing sit ṭhan ah chuk taing sit ṭhan ah chukpi a ummi Lashu kha a nai tuk cang. Cucaah cun Min Aung Hlaing Li nih khin an ralkap vialte ralhrang pawl kha a shemyaoh taing sit ṭhan ah chuk ṭhan ah chuk umnak Lashu khua chungah lut dih dingin an an fial i hliwet a mengsa. Cun khami a shemyaoh taing sit ṭhan ah chukpi kha cu tlak lo dingin sung lo dingin khan sitin an tuah lai timi kha mitu te ah tarin a rak lutmi a si. Cun tunai te ah zong kha number two bawtu in timi kha hlan mirang chan lio i sin ngun kan ti lai maw khi ngui maw silver khi mine a ṭha tukmi a rak umnak khuapi pakhat a rak si. Cucu an lak mipi lam nih an lak khawh cang. Cun khi mi Kukan pawl i an khuapi bik a simi Laukaing zong kha tu ahcun 80% lak khawh cangmi a si. Ka chim bantukin 2015 ah Laukaing ka va phan. Kanmah church nih missionary field khe Kukan ah kan ngei. Missionary pasarih kan kuat. Mah kha Kawlram ka tlawng lio ah ka va kal i ka Laukaing tiang khi a thup tein ka va kal. Mandalay nakin a ngan deuh maw ti ding a si. An ṭaih inn le a ṭhat ning maw kha bantuk. Cun khika khin Dahkahsa hmunpi um Dita kuat ke yi sit thana chuk ti a si. Battalion pahra ummi maw. Khakha tu Nyinaung Tung Phaw nih 80% an lak cang. Dahkahsa sit thana chuk compound lawng kha an lak khawh rih lomi a si. Cun vanzam in he ti an bom i an tai ko. Zei te cun tu kha Kukan Kunlung an lak cang, Chin Shui Ho an lak cang. Laukaing i support tu ding kha zeikim an lamzin an phit dih cang caah khin Laukaing khuapi cu a rauh hlan ah tu nikhat ni hnih ah 100% an lak khawh cang lai ti kha hmuh khawh a simi si. Cu bantukin mipi lam khen ṭhawng chinchin kanmah Lai lam zong siseh cun KNU lei zong siseh KNDO le le KNU zong kha an i pawng cang kha bantukin cun KA Karenni Army zong kha an ṭhawng ngai cang. Cun AA lei Arakan Army zong khi tampi an lak cang i cucaah cun mipi lam nih hi teinak tampi kan ngah ti kha update ka tuah duhmi a si. Cun international lei in khi tu ah hin NUG i Foreign Affair Ministry nih hin American acozah i million pawl he pehtlaihnak ṭha ngai in a um ko. Tunai nihnih nithum hrawng a raumi ah khan kan Nainganchai Wunji a simi Daw Zin Ma Aung kha American ram i State Department i counselor a simi policy advisor a simi Derek Chollet he online in caan saupi bia an i ruah i ṭha ngai in pehtlaihnak a um. Derek Chollet timi hi a position cu counselor a si nain Southeast Asia policy lei ah khin American i Nainganchai Wunji ṭhan ah a ngan cemmi a si. A hleice in Kawlram lei policy cu Derek Chollet nih hin a tlaihmi a si. Cucaah kha pawl he zong pehtlaihnak tampi ngeihmi a si. Mipi zong an lung a tho ngai. Cun tunai ahcun kan pakhat kan ruahmi cu tu Min Aung Hlaing ralhrang pawl sakhan a chiah i mipi lam ralkap nih an lak khawh tikah kan zoh tikah an hriamnam a tam tuk a tam tuk. Mah vialte khi zeitindah an lak khawh ti kha khuaruahhar. Asinain a phi pakhat cu himi ralhrang pawl khi an letnet pawl khi zat a ummi he khin thatho ngai in Min Aung Hlaing caah cun thih tiangin ka do lai ti lungput nei sehlaw mipi lam nih khin lak a har tuk lai. Asinain a fiangmi cu an moral a dong dih, defection an si cang. Min Aung Hlaing ca i thih khi an duh ti lo. An nunnak nakin kha an tli. A cheu le phei cu minute pali panga an va kap i drone an thlak i a lan phiu an tar colh mu. Khami khen a fiangmi cu Min Aung Hlaing ralhrang pawl khi moral an ngei ti lo. Min Aung Hlaing caah thih ti kha an duh ti lo. Cucaah mipi lem nih khin teinak kan hmuhnak a si. Kan tei chinchin lai ti khi ka hmuh ning a si. Cun hi bantuk anashin dictatorship hlonnak ding ah khin Political scientist pawl nih thil pathum a um ahcun anashin pawl hi an mipi nih an phyohchah khawh timi a si. Thil pathum a thupi a biapi tukmi um. Pakhatnak cu defection timi a si. Defection mitu ka chimmi kha si. Ralkap pawl moral an dawng cang. Ṭihnak an ngei cang. Mipi sinah an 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 i pek cang. CDM an an ṭuan cang. Maw defection pakhatnak si. Pahnihnak cu international pressure timi si. International pressure a ṭha tuk. Tayawin in NUG hi supportnak pek lawng kha a um rih lo nain international pressure a ṭha tuk. Pakhat lawng te um cu China le Russia nih khin Min Aung Hlaing khi anmah sipuayi caah an dirpi. Tu China zong khi a ngaingai cun a dirpi lo. China nih khi a zoh ko. A zoh i tei anih cu amah sipuai a ṭhatnak si cun mipi lei kan nih kan tei tikah China zong khi uh, kanmah lei ah um ding a si. Cun hika ka chim duhmi cu NUG nih zong hi China khi pehtlaihnak ṭha ngai, ṭhawng ngai a ngei timi khi ka chim duh fawn. Cucaah international pressure pahnihnak kha kanmah sin a um. Pathumnak a biapi tukmi cu people's support timi si. Tu tiangin kan tuat tikah 95% people nih cun mipi lei uh, democracy lei federal hei support khi a si ko a fiang ko. Cucaah cun defection ralkap pawl an ṭih cang. International pressure kanmah lei ah um. People support kanmah lei ah um. Cucaah cun teinak cu kan hmuh ko lai ti kha a ti chami si. Min Aung Hlaing kha cu a piuk ko lai ti kha uh, a si. Cun hika ah comment ah zong hi a um i ka hei let phah in ka hei chim fiang lai i kan dung naite ah American acozah nih State Department nih a tuahmi 2022 Country Terrorism Report a rak chuak i khaka ah khan Kawlram i dothlennak a tuahtu PDF, CDF pawl vialte EAO kha terrorist an si tiin American cozah nih a phuang ti bantuk kha e rumor lih maw le lih bia a rak thang ngai. Min Aung Hlaing le pawl nih cu mah kha tarin than ah tampi ah an chuah i kha kha si. Kha kha thuhmaan a si lo. Hitin a si. Uh, kum kum chiar tein American acozah nih cu kha bantuk report kha a tuah tawnmi a si. Khami kha uh, State Department, US State Department nih Burma Desk ah khin ca kan kuat i anmah nih zong ṭha ngai in ca an kan let ko NUG sinah zong khi. Khaka an chimmi cu zeidah tiah cun mah hi uh, uh, sorry a si himi country terrorism report hi uh, ERO le PDF pawl khi a caan phet tama ti i kan rak tuahmi a rak ṭialmi a ummi kha American နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာနi kan tuahmi a si lo. Cun American cozah nih cun kum chiar te kan tuah tikah mah bantuk report tuahtu ding hi independent contract kan pek tawn i independent contract nih khin open source data nauset tue annex ah khan hi open source vialte kha annex ah nauset tue ah khin a chiahmi a si ti. Khami chungah khan individual nih mah ruatnak cio an ṭialmi te hna zong kha tampi a lak i mah ka khin reference mah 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 pawl hi ka hmanmi a si timi list ah khan mi cheukhat nih an ṭialmi kha a rak chiahmi a si. Cucaah cun mah bantuk hi American cozah i policy a si lo. American cozah nih cun kum thong hnih le kum 21 Min Aung Hlaing nih aana a ting hnu ahcun mipi lam ah kan ṭang. Cun 2021 aana ting hnu ah Kawlram i a caan phet hmuh vialte hi Min Aung Hlaing ruangah ti a ti Min Aung Hlaing ruangah a si timi hi American cozah nih tutiang kan cohlangmi a si tiin NUG sinah ṭha ngaiin Burma Desk nih ca an kan let. Mah hnu ah nikhat nihnih hnu ah khan mah country terrorism report timi kha anmah website in an hlon cangmi a si. Maw cucaah cun a fiang i mah kha buai ding a um lo khi report ah khan nausettuai ah khi reference an lakmi ah tlawmpal te an ṭialmi kha a biapi tuk in an rak Min Aung Hlaing pawl nih wada phianhmi kha a si timi kha ka hei bet duh fawn. Mah vial in ka tawk rih lai tu cu mu sia cun ka lawm. Siseh, Dr. Ding kan i lawm, kan i lawm taktak. Tuzaan hi biahal ding tete hi ka a leng lei in mizapi hna nih hal an duhmi tete zong kha kan van rel piak pah hna lai i rel awk a ṭhami le hal awk a ṭhami tete kha caan tampi kan van nei rih lai i update kan van nei maw Dr. Bawi zeidah kan lawh lai? Update hi si update Family Food Family Food Center LLC ai ti i nan min kha ka van hmu lo le kha ve ma kha ti tia lawng ka hmuh hong lut nun kha dollar 100 cun ai ka hin LBC nubu zahan ni ka chimmi kha si zahan ah khan hika Lai Baptist Church hika kanmah Marian ummi Lai Baptist Church nubu Reverend Dr. Roland Van Bik te Khrihfabu nubu nih khan dollar 1000 kha a bik in ani hi Aizawl Mizaw ca deuh ah khan an ti ai khat ko kha cu fiamtual man caan ma kha ma ca khan dollar 1000 na man thawhmi kha atu rak lut cang. Ka van hmuh cucu atu update thar ka van update khawhmi si. Kan i lawm kut biaknak he lawmnak van langhter ta rih hna usih. Kan i lawm tuk. I pakhat te cu nubu hi kan pa le theih hngan te van chim ta duhmi cu hi hliam tuarnak kongkau ah hin a Khrihfabu ningpi i a kan bawmmi kha tahchunhnak ah zahan ah khan Charlotte Khrihfabu Charlotte Khrihfabu pahnih kan Reverend ve Ra Run Tok Al le kan Reverend Sui Luai ka anmah ILBC Khrihfabu nih khan an thawh Charlotte nih khan cun ka dang te zong ka Khrihfabu tete i a thawhmi khan um hna. Acun nu a bik in nubu titi nubu nih hin thazaang chuah ngaingai hliam tuarmi hna caah hin le an nih an kut a zaang deuh ngai le kadang kadang Khrihfabu kip zong nih hin hihi an rak i hmaithlak cio sernak te nak cio dingmi hi a biapi ngaingai mi kan a ṭhahnem tuk mi si ti te kha nanmah theih hngan te kan van chim ta ka van duh caah khan cucun ka han pakte rak lut chapmi Romeo V Thong Van Lian Thong saro ka ti nih man thawh lengmang mi si vau rong ah dollar 50 a van thawh ṭhan i kan chim bantuk khan atu tan hi cu lucky ticket kan in pek hna dollar 50 poh an ticket pakhat kan in pek hna i donghnak ah khan lucky draw kan tuah te lai pauh ding tampi te lai kha tikah khan kha tutan cu fakpi in thazaang chuah i zuam cio hna usih te kha chim ta ka van duh. Ka lawm. Kan i lawm Dr. Bawi. Pu Kan Tat kha na mui van lang kho maw? Okay. Na aw amiu, na aw amiu si. Ani Steven Pu Kan Tat kan ti le Steven Kan Tat min amin phunphun um. Hi atu Delhi hliam a tuarmi hna zong khi amah min hi minung zeimawzat nih cun an hman cang. Minung pas par kua hra nih cun a min hin hman cang lai ti an ruah i umkal khawhnak hnga ding caah khin chim duhmi cu amah hi CNF CNA nih Mizoram Mizoram chungah hliam tuarmi hna zohkhenhtu dingah ṭuanvo ngan bik an pekmi atu CNF CNA hliam tuarnak ah zohkhenhtu lu bik a si. Cun atu CRCM timi zong ah khin amah hi full time in kan hmanmi si hi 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 CNF CNA zong a zohkhenh ko hna nain Vaurawng nih thlahlawh te kan ti lai cu a retheihnak a retheih man te thlahlawh te kha Vaurawng nih nihin ni tiang cu kan zohkhenhmi ah a cang a si. Nain a khoika paoh kha CNF CNA zong ṭuanvo lak ko CRCM zung i ṭuan Mizaw zong ṭuanvo lak ko i amah hi biatak tein Mizoram chungah a cawlcangmi police officer lian le a dang rianṭuannak paohpaoh ah amah hi a bik in Mizoram ah a herhnak zawn ah a kan bawmchantu bik rianṭuantu bik si ti kha van chim ta ka duh i atu hi leng a chuak i van i manh biahal awk le update pek awk hna teh a van ṭha hnga ma ṭha lo dek. Update pek duhmi na neih a si si ahcun update van pe ta law Steven. Cucun kan pa le tu hi bia tam deuh in kan ruah hna lai. I nangmah nih Aizawl lei kan mi zaw hliamtuarmi hna kong update tete cucun nihin ni tiangah CRCM lei dirhmun in Aizawl ah nan zohkhenhmi hna mizaw zeizat hrawng tluk dah nan zohkhenhmi hna rak phanmi si cang timi update tawi tete zong van kan pe pa law. Si, ka lawm. Vanrong zun vanrong zun para rak tlan mi vialte nan Christmas kut kan in tlai hna. Atu hi kei hi a leng ka chuah lio si le ve khi mizaw inn le ka phan dengmang. Ka phan te ap je ka te lai tha tein je ka te video ni jong ka rak lang ter lai. Atu tiang CRCM nih a zohkhenh mi khi 300 rengro si cang i 282 a si cang i nizan ah update thar in ti nizan ah a thar in a rak phan mi cu Zaw PDF khi kebun pakhat le mitden pakhat le a kut rukiak pakhat Hani maka nizan zan kan don. Atu lio ah maka le ah Aizawl ah CRCM ke makhan minung parer um i CNA nih an CNA nih Mizo in cun makhe keimah kem Christian mipi theih ding ah tiin ka rak support si bia minung 24 kan um. Minung 24 chungin khan uh, siung ah khan pali kan um lio si atu lio ah cun Paurong kan tlang i mipi nih uh, sum le pai nan kun nan rak sammi cungah kan i lawm. Ma hihi kut nan sammi ruangah khan CRCM a din khawh i kan hriam tuar ralkap pawl khi i thlopbunnak le ei le din tiang in zei ka ti lai zeihmanh buaibainak um lo i tlamtling mi si timi khi tlawmpal te ka vei atu khi kanmah sin e Mizo in ka phan bak si. Okay. Kan rak langter lai CRCM. Siseh tlawmpal ah si update khi ka lei update tete kha mipi zapi nih kan van theih kha tha ngaingai. Zahan zan kha Delhi lei update an kan chimh. Tuzan hi nanmah CRCM lei Aizawl lei update kan ti. Annih hi khualtlawng mi hna an rak um. Cucun hitihin line kha a van ciangkuang deuh lo caah khan a si. Ah, minung 282 minung 282 kha Aizawl CRCM i zohkhenh cangmi maw? Kha vialte ei le din vialte thlakhat ah ei le din ca hmanh ah hin ti mei man tiang hi kan tuah cun thlakhat ah hin ei le din ca hmanh ah hin India phaisa in thong 50 hrawng dih cu mu. Lo. A dang vialte kha va seri a ei bak a rawl ti rawl bak ah khan kha na piah duhmi um maw na van tuah khawh maw lai maw? Okay, cuti si ahcun kan pa le tu biahalnak deuh ah kan van kal hmasa lai i na van i manh deuh in caan kan van in pek ṭhan lai maw? Pu kan pet. Okay. Siseh, khati khan kan dirhmun tu kha cu mizapi nih nan i fiang ko lai. Ka van nolh rih lai Pu Kan Tat hi CNF CNA nih CEC nih official tein mizaw zohkhenhnak ah Aizawl lei paohpaoh ah ṭuanvo neitu dingah an khanhmi a si. Amah nawl loin hin mizaw hi duh paoh in tuahto khawh an si lo. CNF CNA ralkap hliamtuar paohpaoh khi amah kuttang an si dih ti kha amah zohkhenhmi an si dih ti kha ka van nolh ṭhan ko. A si ahcun biahalnak tete ah van siseh law tuzan ah kan pa zong kha kan van hawi hlan ah van in hal hmasa ning law na mui van langh khawh ahcun tuzan ah hin Vaurawng team hi kan cumpi tlak lai an zaw dih atu hi Dr. Bawi zong a zaw keimah hi a dam cem ka si Pu Thawng zong a kan zawt tak Pu Alek zong hi a zawt bu bak in a ṭhu i cuticun kan dihlak in tu lio te hi kan dam lo lio si le Asiahcun hika hin Dr. Ding nangmah tu kha van in a biahalnak lei ah van kal ta ko usih law. Hika comment tete ah hin an van ṭialmi tete kha a um i mah tete hi van a rel van in rel piak ning law. Zeilo kong kha a hon lar ngaimi pakhat te bu na ka kong le NUG kong kha zeimawzat te kan hnulei te kha a hon sio ngaimi um le bu na ka group pawl zong kha an tlaih hna KIA lei ti bantuk te ti bantuk te hna thawngpang a lengmi pawl kha biafiang zei bantuk dah biafiang si timi te kha pakhatnak ah van in hal usih. Cucun atu NUG nih hin federal ramkomh acozah ser ding taktak hi zeitindah an thinlung put si ti zong kha hi ral hi kan van tei cuahmah tikah hin zei bantuk dirhmun dah an neih tlangcung hriamtlai bu le hon ṭhawng chin lengmang tikah hi federal zaukphung i ṭhithruainak kong ah hin zei bantuk policy taktak dah an kalpi khawh dingmi kalpi ngam dingmi si lai timi kha kha pahnih kha van si rih seh law. Okay. Okay, ka lawm. Caan tawi deuh in a tawi deuh i hei let ka tum lai mu. Naga hi online ah a lar ngai, a thauhkhantu zong an tam ngai. Cucaah bu naga kong chim ding hi a har ngai ko. Asinain uh, NUG nih zeihmanh an ka bawm lo uh, ti bantuk a ti tikah NUG nih cun Tayawin in dollar 1 million dengmang an rak pek cangmi kha an rak chuah ko. Zeizong a si ah kha cu a fiang ko i tunai te ah Kachin KIA hruainak in Myaukpaing a hmattit sit taing kha KIA kha hruaitu a si. Cucaah KIA lei Kachin lei in a biapi tukmi Kawlin Wintu khi Sagaing Daing a ṭhet paing kha sitsin i an rak tuah. Khami ah khan sitsin i timi cu a biapi tuk caah anmah sitsin i an tuahnak ah khan midang dang luh khi a buai khawh. Chain of command kha a rawkter khawh. Cucaah cun KIA hruainak in ralbawi pawl hruainak in Kawl in zong cu an tei an lak dih. Wuntu te hna tu hi an do cuahmah lio a si. Kha lio ah khan Bunaga pawl hi ngaite tiah cun Mungyua kiang i Pale myone hrawng i ummi an si. Gangaw Pale mu. Khami kha Kawlin lei KIA nih sitbyuha a tuahmi Chihmung yi Nem yi Sumu yi a tuahmi ah khan zeihmanh chim loin an an ralbawi pawl cheukhat an va lut rua. Khakha KIA lei khi sitbyuha lei nih khin zeihmanh an rak thei lo. A hmaisa cun warning an pek. Khatin an lut thotho caah khan zeimaw tiin an khaka i sisin i nem i a va lutmi bunaga i a bu hmu pawl a si maw mah hrawng kha mi pahra 12 hrawng an rak kaimi cu a um ko mah kha a si i e ka theih ning ahcun mah kha cu sisin yi caah khin a herhmi kha sisin yi tuahmi pawl nih mipin sisin yi tuahmi pawl nih an rak tuah si tiin ka theihmi a si. Mah vial kha kan let khawhnak siseh law mu nemi caw cu a ngah lo cu mu mah kha sisin yi zong kha buai khawhmi a si. A pahnihnak cu a federal kong lei hi chim a har ko. Kan u Pu Lian Hmung Sakhong nih cu anih kha federal i a win a si i a chim khawh deuh lai. Kei cu federal le Kawlram hi ka cawng liomi a si caah tampi cu ka chim khawh lai lo i asinain kan ram i a problem nak cu Kawlram i Burma ram i kan buainak cem cu 1947 a chikhan upri ruangah independent kan ngah. 1947 cu mitu comment ah zong khan ka hmu i Aung San nih cu Pinlung sa chuk a chikhan khan a chikhan upri tial dingah lan hnun chet a chiah. Lan hnun chet a chiah i asinain an tial hlan ah khan misual nih an that i Aung San le pawl cu an thi. Mah hnu ah khan အခြေခံဥပဒေရေးဆွဲရေးအဖွဲ့ cun um ko nain U Chan Htun pawl kha India zong a va tlawng. Cun kha lio i Czechoslovakia timi tu cu a um ti lo ram ram dangdang ah ṭhek dih cang. Czechoslovakia ram i constitution te hna kha a va lak i amah duhning khan federal si loin unitary system in a ṭialmi caah khan kan ram kan buainak kha a si. A tawi zong i chim ahcun. Cun mah hnu ah 1974 U Ne Win nih hramhram i a chikhan upadi a ṭialmi zong cu Kawl holh in cu Pu Sure a si. 47 hnakin mu Tapati Ana Shin Sanit a si. Cun 2008 a chikhan upadi Tan Shui pawl nih an ṭial ṭhan. Mah zong khi a su chinchin 60% dengmang ralbawi nih uk khawhnak ding mipi nih hrilmi nih cun 40% hrawng lawng ram uknak ngah khawhnak ding kha a si caah khi ka chim duhmi cu a bul hram in federal kan ngah lo caah khan ka tu tiang kan buainak kha pakhat a si. Cu caah cun ram kan ser ṭhan ding ram thar kan ser ding a si ahcun Pinlungsa chuk bantuk in a chikhan in kan kal lai ti hi NUG nih cu a cohlangmi a si ko. Cucaah cun tu tiang in cu Federal Charter Part 1 le Federal Charter Part 2 zong khi a tial rih i NUG, NUCC, CRPH nih khin mah chungah cun state 14 a si lai, a state pariat in a si lai ti zong khi fiang ngai in tialmi a um rih lem lo. Mah kha cu mipi nih dothlennak a dih tikah songphiat ding ti a si. Khami hnu ah khan mi cheukhat nih state 14 in 14 state system in kan kal lai ti bantuk an tial ahcun mah kha NUG i policy si loin anmah personal i an ruah ning kha a si ko lai ti kha a si. Cucaah cun fundamental ahcun federal democracy in kal ding a si lai i shitpi ne mu maw 14 state maw 16 state maw taingin tamyam pi ne zong a thar chuak ding maw mah bantuk kha cu taing piu pi piu hlut do ah tha ngai i ruat than ding siah khin ka hmuh mi le NUG nih a cohlang mi si ahcun ka hmu ka lawm. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Se a tawi tawi fiang tuk na van kan lei. Kan i lawm. Atu hi kan pa bik hi a line tha pah rua lo ma si atu kha a chuak a lut a chuak a lut le ma kha tu hi ka van hmu kho ti lo. Line tha pah lo sing hama. E kha rak lut ka hi. Hello, ka pa. Nei. Na line tha pah rua lo. Maw zeitin line tha lo i ka lut than lengmang ka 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 switch off ka lut than. Okay, so kan i lawm na va. Se atu kha Dr. Ro Ding nih zeimawzat a van kan kan hal van kan lei. Atu nangmah kha keimah nih ka siaherh mi te van in hal ta ka duh mi tete an um i. Okay. Ka van in hal ve ta lai i. Kan hnu lei ah khan Dr. Ro Ding a zong kha ka van sawm pah le Chinland Council kong he khan zarh tlang kan au lai kan ti i kha hrawng hrang kha nanmah leikap zong kha meeting tete nan nei pah i a van thu thiam lo i tuzaan cu ka van in hal pah hna lai i nan cachuahmi te statement te kha cu kan rak rel cio i kha dirhmun khan atu ah USCC aiawh theng zong so nangmah pumpak hmuh ning in tutan Chinland Council na hmuh ning kha zeitindah nang nih na hmuh ning si a tha ko duh ning tluk in thil za za tlamtling lo hmanh ah hi cu zeimaw tlamtling ko asilo sil a chambau ko timi kha nangmah na hmuh ning cun zeidah herh rih timi tiang kha ka van in hal ta kan pa bik na si. Ei ka lawm na van ka hal i asinain Chinland Council ka thei lo ngai. Pu ding ngan ke na kan theih deuh men lai. Vei an tuah ti cu ka theih. Cun hawikom nih an ka chimhmi ka hei theih pah. Cun a tuahtu pawl ve hruaitu hna ngaingai hohmanh ka bia kho hna lo. A biak zong kaa tim lo tu lai fang ahcun ve an buai tuk lai i tiah ka ti keimah tein ka rak um ve ko. Ka theihmi cu Irrawaddy magazine nih a ṭial i cahmai pali panga a ṭial i mah khakha vei hnih cu ka rel cang rua ka ti. Nan rak rel cang men lai. Mah kha a ṭialtu pa kha Laitlang kong, Laitlang nainganzi kong, history kong tamlak te a theimi si ṭung ho dah si ti zong ka theihmi si lo nain an ṭial thiam ngai tiah ka ruah. Mah kha ṭialtu kha ka lawmh ngai. A min kha June ti bantuk si. Aho si ngai cu ka thei lo sinan zalak te information a kan pek tiah ka ruat. Vei khat lei khat lei kam ma ṭanh ma ṭanh lo ti zong cu ka hngal lo. Sinain information ahcun ṭha ngai tiah ka ruah. Cun kan hnulei ah ICNCC bik kha Chinland Constitution Chinland Charter timi kha a ṭuantu bik an si tiah kan theih hna i anmah nih khan an ṭuan tiah kan ruah. Anmah he zong USCC kan i bia pah i kan dih dengmang ko ti bantuk zong an kan chimh pah. Tu hnu thla thum thla hnih thla thum ah cu kan dih lai ti bantuk zong kan theih pah i kan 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 hopeful ngai, ruahchannak kan ngei ngai. Sinain vei ah CNF a chuak ti kan theih. Cu hnu ah cun a dang lei civil society zong an chuak ti kan theih pah. Cun MP cheukhat zong nih zeihmanh rian kan ṭuan kho lo tiah an seihpiat i kan i tel ti lai lo ti zong an um pah ti hna kan theih i mah cucu kan thin a nuam lo. Zeicahtiah hmunkhat i hmunkhat te rian ṭuan ṭi tlamtling tein ṭuan hna seh ṭha ṭung hnga tiah kan ruahnak cu si. Sihmanhsehlaw ni ṭhen kha kan ti khawhmi zeihmanh um lo. Nainganzi kong cu detail zong cun Laitlang a cangmi kha America cun kan thei dih lo i kan theihmi zong kha one sided information si le si lo zong kan i fiang tawn lo i le cucaah cun kan theihmi vial kha kan hei lung si ko i thil pakhat cu an i ṭhen cu a ṭha tiah kan ruat lo. Sihmanhsehlaw an i ṭhen hnu cu komh kha kan i harh ko, kanmah zong nih komh kho ding zong kan si lo. Khatlei khatlei biakchun ding zong ah khin kanmah i ti khawhmi si ti rua lo tiah kan ruah. Le an i ṭhen hnu ah cun nan i ṭhen cu a ti va sik len awk zong kha vei a man um tuk ti lo tiah kan ruat. Le atu ah CNF hruainak in Chinland Council an han tuah tikah Chin Constitution zong kan fehter an ti. Atu i Irrawaddy i a ṭialmi ka rel ahcun kuzale 235 nih kan fehter ti hna bantuk ka theih. Le MP zong 17 an i tel ti bantuk ka theih. Cun ca ka relmi chungah cun cun mah hi chungah hin vei CNF 27 an i tel, MP 17 an i tel, myone le vei region in kuzale 68 an i tel, an dihlak a za le 14 ma ti bantuk kan si ti kha si. Something is happening, thil pakhat khat tal cu an tuah. Lairam ṭhatnak ah ti an tuahmi a um. Mah cucu kan theihpi hna. Thil ṭha va si le si lo cu kan chim kho rih lo i thil pakhat khat cu an tuah tiah kan ruah. Cun myone pahnih pathum ah thinlung aa ṭhen i myone pahnih pathum chungin aa tel lomi an um ti zong kan theih. Le mah cucu aa tel lomi zong kha CNF lei zong silo Chinland Council nih kan telpi ko u ti sawm ṭhan le suinui ṭhan le cun compromise kan tuah hau lai ri tin te hna zong kha an ruah theo lai tiah ka ruah. Kha bantuk kha um sehla cu ṭha tiah ka ruah. Tlin khawh chungin a vei midang zong kha sawm peng vei khat nan i tel lo ca za seh ti ngol phun nih nan duhnak ka va um u ti bantuk si loin Laimi cio kan si, kan dihlak tein i tel kho kha ṭha bik ti kha lungsau tein thinfual tein i ngaithiam in Lairam ca ṭhatnak ah a ṭha bik in khang ko si ti compromise tuah kha hau ṭheo lai tiah ka ruat. Le ma cu keimah ruahnak a si ko i midang an ruahnak zong aa dang cio lai i cun pakhat te ka van chap duhmi cu vei ah anmah Chinland Council an tuah hnu ah vei bia ka theihmi video zong ka ngaihmi cu Chinland Council lei upa si ko rua atu i Chinland Council kan tuah hnu ah nan kan komh lo a si ahcun vei pakhat le pakhat kan kan i kan i ṭhua lai ti phun nan duhnak nak a siseh kan i tawng ko lai ti phun in an chimmi um pah i mah kha kha cu vei Chinland Council ruahnak a si lai tiah ka zum lo. Si awk zong si lo. Cun upa nih kha bantuk cu chim awk si lo tiah ka ruah. A ruah zong ruah awk a si lo tiah ka ruat. Cucaah kha bantuk chimmi kha vei pakhat le pakhat i theih sualnak le thinlung rawhnak le ngoltaunak a duh a kiak ko seh tinak a chuak kho ngai si caah Chinland Council hruaitu hna zong hna nih cun mah kha dirhmun kha cu si hlah seh la ti cu ka duhnak si keimah duhnak ah cun an ruah lai ti cu ka zum lo sinain ka theihmi si ko ve official ngaingai si lo zong va si kho men ka theihmi si ca ka hon chuahpi men si le ka lawm bia kan hal i ka ka theih ka ti bantukin ka theih lo ngai. Si a vaya nan atui na hon chimmi vial kha an dirhmun cu si ko in in hon kal cuahmah ko Chinland Council zong cu atu kan ti bantukin mi mizapi cu hopoh cu kan ruahnak cu za za ca aa khat kho dih lo i asinain aa khat lomi zong kha mi tampi nih kan van i hrawm khawhmi thil kha a um i atu na hon chimmi vial ah khan nangmah pumpak na khur khuaruahnak cu a ṭha tuk a ṭha taktak kha pin khan ruah ding kha a lengmi nih cun kha pin khan ruah ding kha a um rua lo kei zong ka ruat cu khawh cu a donghnak te na hon chimmi kha cu Pu Solomon nih a chimmi bia ti kha si khate kha na van chim ca khan keimah kha a ngaitu ka si ve kanmah vaurawng ah khan si a chim duh chan a chim duhmi thil kha thil dang deuh kha a ruang kha an um ve. Biadawh tuk ahcun ahohmanh nih kan ruat lo. Asinain ṭha deuh te van ruah cun biasual har tuk zong khi a si thlu fawn lo. Van theihthiam ngai khi hau ve mi bia fang ah hin a cang. I hi ti hin tahchunhnak ah AA AA ralkap le Chinram chungah hriamtlai ralkap tahchunhnak ah MDF hei ti bantuk maw ti bantuk te hna kha cu an vai tuai tikah khan khika lei ah CDF le CNA ca hei ti bantuk te hna khan hnahnok dawnkhantu ral hna kha an va si caan tete kha a um. Lewa myu ne chung te hna bantuk ah khan le khati bantuk in khan kan ralkap kan hriamtlai cheukhat hi AA lei ah aa kawp i mahamei tuah i hetchet tiah anmah he hmunkhat i ṭangṭi phun i a ummi hna kha a tlangpi cun kan kanmah le kanmah lakkar i ṭangṭi si lo midang sin i va ṭang ralhrang sin i va ṭang tahchunhnak ah ZRA cu an thanh bak ko cu mu CJDC lio tein khan ralhrang ti an thanh bak le an kah an i kap peng ko cu ZRA cu ti a fiang bak ko le kha bantuk phun in ralhrang lei ah a ṭangmi kanmah a kan domi kan sinah a um duh lo i a kan kap vemi hnahnawhnak a kan pe vemi ti bantuk kha a hon chimmi kha a bia kha khati kha an si i kha kha ka hon hmaimilh piak zong kha si lo nak khan khi thil khi tuanbia a biachim zia tu kha ani kha khati khan a hon piangput piangput in a hon chim tikah khan rang deuh in a hon chim tikah khan van ngaih tikah ṭha te ngaih i a duhnak van tuak lo ah khan cun fak tuk in khin a palhmi kha kan hon sawhter sawhter khawh si a palh tuk tiah ti khawh si sinain fak deuh pi van ruah cun e an duh fak lung tuk zong si ko hi hi cu ti van theihthiam ding ah khin cun ral cu pei ral an si cu ti kan leikap i van ruah ahcun dodaltu ralhrang lei a ṭangmi kanmah a kan kap ve tu a kan dotu Ti lei kap i van ruah khan cun ZRA zong kan kah cuahmah ko hna tikah khan khan van ruah thiam khawh khan cun a ṭha tuk hnga mipi cheukhat zong nih khan ti kha keimah ai ka hmuh ning te kha kong he comment ka van tuah duh mi te cu si. Siseh kha zawn te kha si le update kan nei ṭheo lai dah tiah ka ruah Dr. Boy. Cun biahal ding te zong kha update kan nei maw? Dam lo lawng te cu nan si le tu hi van auh lengmang zong mai ka si lo. Kei hi a dam cem ka si. Si update Pau Lian Khup sin dollar 50 Sang Uk Lian Khar Sang min rak lut tawn i Sang Uk Lian sin dollar 100 kan rak hmuh ko na kuat mi kha. Cun Ral Kio Lian sinin dollar 100 kha tu a van lut chap mi si si a van thawh mi cungah kan i lawm i kun bang nak lawmnak van langhter ta rih hna usih. I Pulak kha update na nei maw? Ka nei lo. Si kan pa vei kha i a chimmi te kha van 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 chim chap ta ka van duh ve mi te um mi cu kan kan pa Reverend Dr. Hre Kio kha ki tunai a chimmi atu i hliamtuar mi hna a bikin atu i hliamtuar mi hna nunnak a liam cangmi hna ca i long term long term ca lawng hmanh si loin khi a hmun dingmi i thil pakhat tuah ding timi hi keimah pumpak zong khin saduh ka thah ngaingai mi si le kanmah cozah nih hin zei dak khi an hei kalpi te hnga cu ka thei ve lo i mai hi atu i Vaurong zong nih hin an tuah hin website cu kan nei asinain website tuah kha kan tlam kan kan i pha zo ve lo le mai website chungah hin a thimi hna CDF paohpaoh nih a thimi hna min cazin le information tawite le cun tahchunhnak hla an phuahmi hna te pawl tiang khin rak kan kua viar hna selaw rak chia chung hna rak khong chung selaw ti khi ready cu kan si hmunhma cu kan nei cang website kan nei. Okay. Vaurawng thil timi website kan nei cu website ahcun si a bik in kanmah Chinram CDF paohpaoh nih a nunnak liam cangmi hna an konglam tawi tete zong hi ṭial dih sih law an hmanthlak te he cucun anmah mithi hna a kan liamtakmi hna thla an phuahmi hna zong khi cuka cun um chih dih selaw a duhmi nih van zoh ṭhan dih khawh khi um seh ti kha kan duh i mah khakha a caan a rem tikah hihi business model in maw zeitin dah kan kal te hnga i memorial Vaurawng Memorial Park ti bantuk khin tuah i museum maw khakha ki tuah i cuticun hi kan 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 nunnak a pemi hna sunlawihnak sunglawi tiin hohmanh nih philh ti lo dingmi i thil pakhat khat khi tuah a si ti kha kan duh i atu ah khin Vaurawng Vaurawng ram ramhual zong kan nei tu ah khin an kan tuahpiak. Cu ahcun vaurawng kung kha an cin tlawmpal mu an cin khawh tawk te kha le cu zong cu a ṭhat khi hmailei ah vei ah vaurawng te hna cu van cin van cin van cin colh awk a ṭhami si lo caah khan mah kha a cin zong an rak cin chung cangmi te kha a um i mah i bawmh cio i a ṭha bik ning khan tlamtlin ter khawh si selaw nunnak a pemi hna vialte i philh ti lonak ding le hi hnu hmailei zongah miphun ram caah techin fapar hna nih miphun dawtnak ram dawtnak an neih khawh pengnak hnga ding thazaang petu zong va si seh timi tiang saduhthahnak he khin khi project khi tin kan kalpi te kha cu kan thei rih lo nak khan saduhthahnak kan neihnak te kha atu na van chimmi he a pehpar khan ka van chim ta duh ve mi si se ka cu kai lawm. Ṭha ṭha. Ni lawm tuk. Ṭha tuk. Se Pathian nih caan ṭha caan rem ser lai i a dawh bik a ṭha bik in teh kan i zuam lai kan miphun ning in. Siahcun hika Dr. Roding kha ka van in peh ve colh ko lai i hi kong he pehtlai in nang cu NUG lei zongah ṭuanvo neitu pakhat na si tikah Chinland Council kong he pehtlai zong in zei bantuk in dah hi hi comment tuah na duh na hmuh ning te Okay. ti kha tawinak tein ka van in hal ko. Ka lawm. Tuzan hi Chinland Council kong hi cu chim a har ka ti ko. Asinain biahalnak um i keimah tuzan ka chim dingmi hi NUG kusa piu zong a si lo, USCC aiawh in zong ka chim lai lo. Kan keimah advisor ka tuannak CDF Hualngo ram aiawh in zong ka chim lai lo. Keimah personal ruah ning tein ka chim lai, ka hmuh ning maw kha ka chim lai ti kha siseh. A hmaisa cun NUG ka tel khawhnak meeting level ahcun NUG nih cun policy a ngeihmi cu federal unit hi a tam bik um seh timi hi NUG nih cu a duhmi a si. Karen ni ram ah Karen ni nih a cozah an ser khawh. NUG nih lungawipi. Kha bantuk ṭhiamṭhiam in tu Chinland Council kan ti lai maw Chinland acozah a chuak dingmi kha cu NUG nih khin tha a pekmi a saduhthah a si ko ti kha NUG nih a ruah ning ka hmuhnak maw NUG nih ruah ning ka chimmi si loin kha kha si sehlaw cu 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 kan duh Winji nih zong biatak in a chimmi a si ko. Cun khatlei ah cun kanmah Chinmi sinak in ka zoh tikah mi mi a tampi lungrual te i tuah khawh ser khawh siseh la cu saduhthah si lai ti zong cu ka hei ruat ve ko. Cun Chinland Council i a rak an phuaisi pung kan ti lai cu Chinland Constitution khi ṭha ngai in ka zoh tikah preamble nih dan a um cun article pakhatnak in 106 tiang a um i nauset tuai pawl he khami ah khan a ṭha ngai tiah ka hmu ko. Mitu ka chim bantukin myone kim zakhat ah zakhat an kim le kim lo kha cu a dang ah chiah seh law mu. Tu ah khin pakhat ka hmuh ning ahcun preamble timi nih dan ah khan Constitution pakhat ahcun nih dan timi hi preamble timi hi a biapi tukmi a si. Cucaah cun himi ah hin miat hna pakhat lawngte ṭial hmanh siseh law himi hin a duh ning kha constitution nih a duh ning zeikim kha preamble ah khin a rak tel khawh in an ṭial tawnmi a si. Hihi ṭha tein ka rel tikah federal democracy um ding in tak paragraph ah khan a ṭial. ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ကိုကျင့်သုံးဖော်ဆောင်ရန်နှင့်ဒီမိုကရေစီရေးအမျိုးသားတန်းတူရေးကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်အရေးများအာမခံချက်ရှိသည့် Federal Democracy ပြည်ထောင်စုတည်ဆောက်ရန်အတွက် ti kha a um. Mah hnak i a biapimi pakhat ka hmuhmi cu a paragraph palinak ah preamble a dongnak ah khin Chin လူမျိုးထမ်းခွင့် Chinland တည်ဆောက်ရေးနဲ့ချင်းမျိုးသားတည်ဆောက်ရေးဖော်ဆောင်ရန်အတွက်ချင်းပြည် Chinland ကောင်စီညီလာခံကဤတော်လှန်ရေးကာလချင်းပြည်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ2023ကိုအတိဤတော်လှန်ရေးကာလချင်းပြည် constitution ti in fiang ngai in a tial ko caah mah hi တော်လှန်ရေးကာလ i hman ding ah Chinland Council dir ding ah constitution Chinland constitution an tialmi yayi Kawl holh in cu yayi ah hman ding ah constitution an tialmi a si ti a fiang ngai i a ṭha ko. Cucaah cun တော်လှန်ရေးကာလ i hman ding a si caah hi tluk tlamtling ngai i an tial khawhmi cu a ṭha tuk ko tiah ka hmu. Cun a khan tung a pohmah tung seh hnih ta he kaji kha khui an tial i ta talin cheik tha win be pawl ah khin L le M ah khin a tialmi zong hi a ṭha ngai. Ta talin cheik ah cun zeitindah tial tiah cun Chinpi constitution ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ permanent constitution ရေးဆွဲနိုင်ရေးအတွက်မူဝါဒချမှတ်ပြီးညီလာခံခေါ်ယူကျင်းပပေးရမည်အတူ Chinland Council an dinmi kha ယာယီဖွဲ့စည်းပုံ in a rami a si i dirhmi a si. Permanent constitution suai ding in kha ညီလာခံ ko ding in Chinland Council nih tuanvo a ngei timi kha si. Permanent constitution kha um ṭhan ding mi a si. Mipi he ṭha ngai i ṭial ding kha. Cun tha un be ah khin ngila kham ma yi swe to chimpi ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ permanent constitution ကိုအတည်ပြုနိုင်ငံလူထုဆန္ဒခံယူပွဲကျင်းပရမည် tiin a fiang ngai in a ṭial ko. Cucaah a ṭha tuk ko tiah ka hmuh i khatlam khatlam ah mah hi sanchin ding zong hi a um in ka hmu lo. Tu tawhlan hi kala ahcun kan theih bantukin Chinland cu ralhrang pawl cu myu chungah lawng an um khawh cang. Ri kan ting cang maw Rezua Lailenpi a khi tampi kan ting dih cang i ralhrang pawl area area in cu 80% 90% cu mipi kut ah a um cang caah a zamrang in tu hi Chinland Constitution le Chinland acozah a um cu a hau cang. Tu chun ah zong bia kan i ruahmi pakhat a um. Midang dang he NUG lei he. Tu Tio nesat ah khin Rih le Tio Mizoram karlak ah India ram lei mi tampi Rih dil Rih lek zo in an lut cang. Kawl ralhrang an um lo tikah. Cucu tazik tung khi aho nih dah cum? Min Aung Hlaing te nih an cum ti lo mu. India ram mi Kawlram ah lut mi. Zamrang ngai in khakha kan ram a si cang. Aho nih dah tuah lai? Chinland Council, Chinland acozah khi zamrang ngai in dir a hau cang si. Cun nesat kung tuai kan tuah hau cang. Ya khan ubari ningcang ngai in Chinland acozah kha dir ding a si. Khacha khan tu interim acozah interim constitution an tialmi hi a tha ngai. Chinland Council cu December ni ruk ah an dir i ni sarih ah an dir maw ni ruk ni sarih ah thlakhat a ti rih lo. Ni 60 chungah Chinland acozah zong phuai ding ti kha ka hmu fawn an tialmi ah. Cucaah cun tu lawlaw se ah cun kan herh tukmi a si. Mah hi kan kuat ding zong a um lo tiah ka ruat ko keimah nih cun mu. Cun kan ram kan uk lo ahcun Min Aung Hlaing upari um ti lo tu ah khin Nemi Sumui zong palik zong kan herh cang. La ka zung zong kan ngeih a hau cang. Kha ca khan acozah cu zamrang tein a dir a hau ko. Sinain mitu ka chim bantuk khan a rak lungawi lo deuh maw a rak kan kuat deuh zong an um ah zong kha mah kha thin sau tein Si si si. Siyung ding a si. Tel khawhnak ding ah pakhat khat kan tuan ding. Cucaah cun mah hi cu a ṭha ko tiah ka hmu ko. Zakhat ah zakhat a tlamtling lo hmanh ah mah hi thinlung kau ngai in kan fehpi a ṭha lai. Tu ah hin lawlaw se kan herh cangmi a si. Naingan taka i bawmhnak a ra ding aho nih dah siman khanh khuai lai. Ya ram ah chauh tawng thong 60 kan ti. Ram kan ram chungah IDP internally displaced person tampi an um. Kan dung ah NUG နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး ဒေါ်ဇင်မာအောင် Taluk Taluk Japan ram ah a kal. Japan ram nih khin he tiin an interest mi cu India lei in khi raltlan pawl Chinland chung Sagaing ram i raltlan pawl bawmhnak khi Pali, Japan Parliament nih zong an chim cang. Kha kha a ra ahcun aho nih dah siman khanh khuai lai? Chinland Chinland government, Chinland Council cu zamrang i kan neih a hau ko tiah khan ka ruah. Thinlung sau tein mah hi cu kan kan silung i kan tuah a hau tiah ka ruah ko. Ka lawm. A ṭha tuk ṭha tuk i tuzan ah kan pa lei nih nan ruahnak nan van chimmi a si. Thil ṭha taktak si. Lungsau te tu in nihin ni ah myone pat myone a cheu tete an si cu mu. Myone ti tikah a minung mi tlawm deuh tete khan si cang i Mindat zong ah khan an dihlak khan si hlei lo. Falam peng zong khan dihlak khan an si hlei lo. Cun Tidim peng zong ah khan dihlak khan si hlei lo le cheu thum ah cheu khat hrawng maw asilole zat ceu hrawng maw ti bantuk kha an si hna tikah khan i zei bantuk a si hmanh ah lungsau te tun kanmah le kanmah hi cu dawtnak thinlung tein lungsau tein atu krawng lei kan pa le pawl a kan ṭhihruaitu pawl hi an lungsau ko lai tiah kan ruah. An sau fawn ko, an tuah cuahmah ko, an chawnh cuahmah ko hna i khatlei khatlei hi an kal le an chawnh cuahmah ko hna i an sawm cuahmah ko hna i bia an i ruah pah cuahmah ko hna i an ṭha thluahmah ko ti khan thawngpang kan theih ning kha cu si duhsah in cun zeipaoh hi a tlamtling ko lai. Kanmah le kanmah taktak i dohnak le i sikhuatnak taktak hi cu a um hraw lai lo ti hi za 99 hi cu a tam u nih cun kan zumh ko. I thil a va cang sual hmanh si le zeipi khi si lai lo. I tahchunhnak ah atu kan chim lengmang ZRA te hna cu an dirhmun kha fiang ko mi si caah khan kha bantuk ZRA bantuk cu an um ti theng lai kha kan hei zum lem lo i khate khan thil le a ṭha ko lai ti kha thawngpang kan theih ning zong ah hin an biaruah tete zong hi a tluang pah i ziahmah ko a ṭha ko deuh deuh in ti kha kan theih cio ning khan si kan tha nuam ngai ko hi voi khat pi hmun khat pi kan van ti khawh lo hmanh zong ah atu nan kan dirhmun in kan herh tuk mi kha cu emergency in a tuah kho paoh nih tuah i man a neih ko ding ahcun ziah a kan tuah ko lai lo ti tu kha cu kan thinlung put kha a tam u nih kan thinlung put cu a si ko i khate khan kan van kal cuahmah i a ṭha cuahmah ko si ahcun hika hin tuzaan hi damlo pah le vei zong cu si Pu Kan Tat. Eh, ka um ko. Eh, kha update si herh mi tuah na duh mi mi bizapi sinah chim na duh mi van chim ta law cu khawh cun kan pa le hi tu zan ah a donghnak lei ah an si herh bia kan chimter hna lai i cuticun kan caan kan hmang lai. Si eh, update ti lem ah kan rak chim ban lomi hei ti ko si. Mipi nih an rak theih fiang lo mak ah kan ralkap pawl CDF siseh CNA siseh thiam tawn i an rak phan an rak phan khi bong bi tlek pi ang ke tlek pi he an rak phan tawn. Mah bantuk tete zong CRCM nih kan kan rak zat piak tawn kanmah sin nih kan rak zat piak mi a tam je khi ti lai. Khi ka le i ka nan direct pi an rat te khan hliam an tuat te kha an an angki bong bi khi tet di taktak in khi bak ci he kat ci he an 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 ce piak di i khi tek di cek cek in an rak an rak phan pi thlen thlennak ding pakha man nei lo in an rak phan tawn ma bantuk te te zon ei le din long si lo atu rong na rak ve mi yong se ei le din long si lo an angki bong bi tiang i kan rak zo khen pi hna tawn cu a cheu cheukhat thlanglei thlanglei um deuh mi je ka telai khi Palewa lei Matupi lei hnu hna cu ma ka lei mine ai je ka telan chung le khat he um ve ti lo tine zo khen tu um lo taktak hnu han ka um mi hi tampi kan um kan ma nih za za chung le khat bantuk te ten kan rak zo mi tampi um atu a cung lei khi No, amiu kha na phone. Nai ka anai ah khan nai ah ve khi an um i nu le pa chung le khat tin an um i an rak tom hlawm le ma bantuk te te khi tampi um tawn kan harsatnak tiah cun update hei ti le ma ma ne ma Mizo kong ah khan ma tini ah khan atu kan chief minister zong ka ton kan ma sin A sin F I O in ka va ton le kan i zohkhenhnak hliam tuar kan i zohkhenhnak thaizing kiptu harsatnak kan nei lo nak ding kong hin zong ka va ruah i rak kan cohlan ngai kan bawm hna lai ti tiang i khi promise a ka pek ma te khi mipi theih ding ah update ka tuah khawh si lo ka lawm. Thawng tha tuk na kan thanh cu hika kan chief minister thar cu Vaurawng zong ah hin rak thu ding in kan chim chawnh cang i ka van busy deuh le ka van i manh ahcun ka van thu lai ti le kha zong kha mizapi zong nih van theih a ṭha ngai. I zeitluk in dah kan zawn an kan ruah khawh lai an kan dawt khawh lai ti kha ho cio paoh nih kan i zuam cio mi kha si. Pu Steven nih na va ton manh cang i a ṭha taktak a ṭha taktak kan nu le kha te khan siseh a ṭha. Asiahcun hika kan pale nih nan siaherhmi a tawi a sau ti um lo mizapi hmai ah mizapi sinah nan siaherhmi tuzan ah a tuahmi tampi nih an kan zoh kan bia an ngaih tikah nan siaherhmi te kha zalong tein chimnak caan kan van pek hna lai. Kan pa seh nangmah ka van sawm ṭhan lai. Ei ka lawm ve kha Aizawl masi salai ko kat cu Aizawl man a um tu hi. Si Aizawl na ka um aw. Eh ve kha Victoria Camp i sizung an sakmi kha kanmah Khrihfabu ICBC nih hmaithlak nawn tein kan bawmhmi hna si kaw ka theihnak ah mizaw le hmapu te hna an i tlum lo ti bantuk ka theih i na hngalhmi si ma kha chim awk a ṭhami si ma zeitin nan ruah? Si maka khong cun za za je ka tela ka va kal i je ka tela khi cu maka ti lo caan along khi ruak thlah ding le ve ding ka kal le ka cam kho lo. Zei ruang ti si cun maka le khi mizaw tampi an um ti khi keimah kut di si ti khin je ka tela an rak chim fo cu a um ve ko. A bik cu kan ralkap pawn long si ti lo ni civil mi zong an tam cang. Kan ralkap hliam tuarmi lawng si ti lo. Hliam tuarmi ti khi am ha fak ngaingai mi cu direct ma ka le an rak kuat kho ko nain an rak kuat di ko nain hma a fak lo deuh mi pawn zei ka ti lai ma ka thlop ding vialte hi khan um i cun a bik in mipi nih a kan tlan tuk. Oh, okay. Atu Mizoram lei Mizoram lei border vialte nih cun atu khi kan camp Victoria khi kan camp Victoria Base khi an sungpi ah an hmang an hmang tluk ti si cang atu Farkawn hei ti thekte hei ti vialte nih a kan tlun dih ve khi Aizawl lei pan ti lo in mipi hi an tam deuh rua tiin kei ka kan hmu mah bantuk ruang a si men lai ti kha keimah ruahnak cu si. Lairam i a ummi lawng si lo Mizoram ummi zong nih ma cu sizung can panh tinak si ti. Si si si. Oh, okay. All right. Ni ka lawm. Ei, a dang cu biatawi te ka van chim duhmi cu vei mizaw zohnak le hma a pumi hna zohnak lei zong ah tuzan zong cu vei paisa thawh cio law ti zong cu nan van kan sawm si a ṭha ngaingai i ka lawm ngaite. Mi tampi nih thawh cio hna sila ti zong ka thlacamnak si. Cun nan zoh hna tikah atu i ho de si pa bawi ma si na von chimmi mi zei in si zongah khuazei myone an rat zongah a sawchi nan va si zongah Sakain lei nan rat zongah zoh haumi vialte cu ahohmanh vei thleidannak um lo ten kan zoh dih hna nan timi kha thil ṭha tuk hringhran si tiah ka ruah. Mah kha a si khawh chungin zeicahtiah a harmi hna thleidan lo te kan zoh kho biapi ngai cu. A biapi tuk hringhran mah kha cucaah cun harnak a tongmi hna kan zoh tikah Laimi kan si unau cio kan si ṭha tein vei thleidannak um lo tein kan i zoh kha biapi ngai te tiah ka ruah hmailei ah ka theihmi hnih khat ah hi a kal cangmi history chungah kha bantuk tete hna zong kha thleidannak um ti kha an ka chimh pah theo caah tuṭum hi cu ka bantuk kha um hlah seh la thleidannak um lo tein har caan cu i zoh cio usih cun bawmh a herhmi cu i bawm cio usih ti kha pei nanmah vaurawng pawl nih nan nan kalpi bantukin hmailei ah ṭha ngai in tling ngai in kalpi cio ko ti kha ka van in forh duh hna. Cu vial si ko ka chim duhmi cu ka lawm. Kan i lawm, ka pa kan i lawm taktak. Si atu i Victoria Base sizung kong na van chimmi kha nanmah Khrihfabu nih biatak tein nan van tawlrel pi hna ti kha ho paoh nih kan van thei kan rak i lawm tuk cio. Rian lian taktak nan i khinh. Eh, nanmah bu si hlah seh ulaw cu aho bu hmanh an ti kho ve lai lo mah kha nanmah hi a ṭhawng cem nan si ve la tam cem. Atu zong hi vei a va tlawngmi an um i kan Khrihfabu an rak kir i a an i tlum lo. A vei a ngan deuh a ngan deuh si zong ah vei kauh deuh in inn pakhat kan chap rih a hau an ti tu hi upa pawl he kan i sunui lai kan ti lengmang lio si zei ti kan lawh lai. Pathian nih kan a kan umpi ahcun kan ti khawh zong si men te lai tiah kan ruat lengmang tu hi. Ṭha tuk, ṭha tuk. Pathian nih thlua an chuah chin hna lai. Miphun le ram caah nan Khrihfabu nan i hmang hrimhrim ko. Ah, si atu ti bantukin mipi zong cu khoika kalnak hlei an neih lo tikah a biapi taktak ralkap hi zong thleidan awk an ṭha hlei lo. Mipi zong cu zoh an hau ve. Tikah An ka chim an ka chimmi pakhat cu sibawi te nih nifatin te hi outpatient doc outpatient vei minung hi 5900 an nei in ti cu. Oho. Ah, ma cu men tung lo. Men lo, men lo. Hi lei Laitlang hmat khu 5900 hna an nei lai tung lai lo. An re thei ko. Biatak tein a lam kip in kan ṭan cio i thachiat lo kan cawl cio kha a herhmi tu kha si ko. Siseh, Pu Alec update hna na nei man si herhmi te hna na dam lo tuk le dam lo tuk bu na van ṭhu le Update. nangmah khawn Pu Ro, Dr. Ro Ding ka van sawm lai le donghnak lei caan kan kalpi colh ko lai. Che update pahnih te hong lut le na chu van tuah ta ko. Tawk Lian nih 50 cucun Biak Cung Lian Ruakhua sinin dawr 100 mah te kha hong lut mi si cucu ka van chim duh ta le si kai lawm. Ah, siseh thaizan a rak kan zoh a rak kan zohtu mizapi thaizan hi ka hmunhma i program caan a kan hmang piaktu ding hi Bawipa nih caan ṭha a kan pek i caan rem kan hmuh a si si ahcun Dr. Chan Chum Hei le Dr. Cung Lian Hup an si te lai i cucun ramtang lei in camp lei in minung pakhat ti bantuk kha an hon si te lai i mizapi nan dihlak hika hmunhma a ton ṭhan ding kan sawm hna. Hika hmunhma in kan pale nih bia an kan ruahmi hi ngaih awk theih awk kan neihmi hi kan van ṭha tuk mizapi kan van ṭha tuk. Tu bantuk i caan an kan pek khawhmi te hna hi kan van ṭha taktak ti tu in kha hopoh nih kan i ruah ṭheo lai te ka ruah i asia cu atu Dr. Roding ka van sawm ve lai a donghnak ah mizapi sinah cah duhmi le chim duhmi chimnak caan. Eh, ka lawm tuzan ah Vaurawng nih nan tuah tawnmi ram caah nan aumi dothlennak nan tuahmi ah tuzan ah hin hliamtuar pawl caah ka rak tel khawhmi hi ka pa he ka pa Dr. Hre Kio he kan rak tel khawhmi hi ka lawm tuk. Cun upatnak zong ka pek tu ah khin an kan ram caah dothlennak caah nunnak a liamtu kutke a khi hliam tuartu maw a tan kutke tlamtling ti lo a tanmi pawl nan thisen in kan ram zalennak khi nan cawkmi a si nan rak domi a si. Mah ca hin tu ahcun kan dothlennak khi a ceunak zong tlawmpal kan hmuh cang i mah hi nanmah nan thisen caah nan nun nan pek caah nan hliamhma caah nan cawkmi a si. Mah kha kan lunglawm tuk. Cun mipi nih zong kan lawm ding a si. Cun tu hnu ah zong khi mitu ah a thawkka lei ah ka pa nih chim bantukin upat sunglawi piaknak kha tuah hrimhrim ding ti kha a biapi tuk in ka ruatmi a si. Zeizong a si ah nan thisen in lam nan rak phauhmi, lam, lam, lam nan rak sialmi hi kan dihlak in mipi nih kan zulh lai, kan kal rih lai. Kan dothlennak federal democracy kan ngah tiang hlan cu kan kal lai tiin khi mipi zong nih khi biakamnak neih ding in kal ding in ka sawm duh fawn. Tuzan ah hin kan ram caah kan ruahnak tete kan rak chimmi kha nan rak ngai i zeizong ah chim sualmi rel sualmi zong tlawmpal a um khawhmi si. Mah zong kha kan ruahnak kha kan mipi caah farak ngai in kan chimmi a si caah khin a ngai hna rak thiam u law kan ram mipi kan dihlak in kan dothlennak ah kan mipi zalennak ah freedom caah hin kan dihlak in ṭuanṭi u sih. Cun unity nei ngai in kan Chinmi caah hin ṭuan hna ṭuanṭi u sih ti kha ka bia donghnak siseh law ka lawm. Siseh kan i lawm tuk. Tuzan ah bia nan kan ruahmi ṭha tuk. I a donghnak kan caan kan kalpi ko lai. Dr. Boy update na nei maw, Ellen? Update um ti lo. Eh. Cuti si ahcun kan donghnak ah Dr. Roding nangmah nih thla kan campiak law tuzan kan program kan dihter ko lai. Okay, kanmah holh tein thla ka cam lai maw si ahcun. Hello. Ṭawngṭai u. Aw Lalpa kan Pathian, zanin ah kan ram, kan hnam, zalennak tana hliamtuar zong te tana vaurawng kaltlang in ṭanpuina tur te le kan ram zalenna tur te kan soi ho a zanin ah hian thu tam tak kan soi a ṭanrualna tur te lungrualna tur te kan soi thei i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Zanin a kan thusawi zawng zawng te kha a ngaithlatu in ṭha tak le fel taka le thiam tak an lo ngaihthlak theih nan mal min sawm la. Tin kan ram a zalen nan ah mipui na kan duh ber federal democracy dik tak kan ram ah a lo awm thuai theih nan ah lungrual takin kut in suih in tumah in thlauthla loin kan kal zel theih nan ah chakna min pe a min kaihruai i thlarau a min hruai turin cu zong zong cu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan ti le. Amen. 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 Kan i lawm Ei tuk kan i e. lawm. Mangṭha Thaizang cio, kan i tong mangṭha ṭhan cio. mi zapi. Ka pa kan i lawm tuk, kan i lawm Ei tuk kan na i kan lawm, pek kan i zong kan i lawm. E.